Dassanā āsevanā nāgāmi suddhasā. Na vipāke dvādasāna āhārena indriyena jhānena magge suddhasā na sampayutte dassanāvippayutte aṭṭha. No atthiyā aṭṭha no natthiyā suddhasā no vigate suddhasā no avigate aṭṭha. Hetupaccayānaṃ ārammaṇe satta na adhipatiyā satta. Na anantare satta na samanantare satta na aññamaññe tīṇi na upanissaye. Na purejāte na pacchājāte na āsevanā na kamme satta na vipāke cattāri. Na āhārena indriyena jhānena magge satta na sampayutte tīṇi. Na vippayutte tīṇi no natthiyā satta no vigate satta. Na hetupaccayā ārammaṇe pañca adhipatiyā nava. Anantare aṭṭha samanantare aṭṭha sahajāte nava. Aññamaññe tīṇi nissaye terasa upanissaye aṭṭha purejāte tīṇi. Pacchājāte tīṇi āsevanā dve kamme aṭṭha vipāke āhāre indriye jhāne magge satta. Sampayutte tīṇi vippayutte pañca atthiyā terasa natthiyā aṭṭha vigate aṭṭha avigate terasa. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dve khandhe paṭisandhikkhaṇe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ. Dve khandhe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā dve mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggatā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggatā khandhā mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ. Mahaggataṃ dhammaṃ paṭicca mahaggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahaggataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Mahaggataṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahaggate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Mahaggate khandhe paṭicca katattā rūpaṃ. Mahaggataṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Mahaggataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe mahaggatānaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ dve khandhe. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ ca appamāṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggaṭo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca khandhā. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggaṭa khandhā. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Paṭisandhikkhaṇe appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādārūpaṃ. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Mahaggaṭe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggaṭo ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dvikhandhi. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammaṃ uppajjati adhipatipaccayaṃ. Appamāṇe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ ca appamāṇo ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayaṃ. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati adhipatipaccayaṃ. Appamāṇe khandhe ca mahābhūte ca parittañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati adhipatipaccayaṃ. Mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca parittañca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati anantarapaccayaṃ. Tamanantarapaccayā sahajātapaccayaṃ. Aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā āsevanāpaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā terasa ārammaṇe pañca adhipatiyā nava anantare pañca samanantare pañca sahajāte terasa aññamaññe satta nissaye terasa upanissaye pañca purejāte tīṇi āsevane tīṇi kamme terasa vipāke terasa āhāre indriye jhāne magge terasa sampayutte pañca vippayutte terasa atthiyā terasa natthiyā pañca vigate pañca avigate terasa. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhā ekamahābhūtaṃ bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññāsatthānaṃ ekamahābhūtaṃ vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Paritte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe paritte khandhe paṭicca katattā rūpaṃ khandhe paṭicca vatthu ekamahābhūtaṃ bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsaññāsatthānaṃ ekamahābhūtaṃ. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Mahaggaṭe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe mahābhūte khandhe paṭicca katattā rūpaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca parittaṃ dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Appamāṇī khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Appamāṇī khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭiccātikkhaṇe mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ atiññāsattānaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggaṭā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggaṭo ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca mahaggaṭā khandhā, mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Mahaggaṭe khandhe paṭicca mahaggaṭādhipati vipākaṃ, mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vipāke mahaggaṭe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭe khandhe paṭicca katattā rūpaṃ. Mahaggaṭaṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggaṭo ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Vipākaṃ mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyyāla. Dve khandhe peyyāla, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Appamāṇe khandhe paṭicca appamāṇādhipati parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vipāke mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca mahaggaṭo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla. Parittañca mahaggaṭañca dhammaṃ paṭicca paritto ca mahaggaṭo ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Paṭisandhikkhaṇe mahaggaṭaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla. Mahaggaṭe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca katattā rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla. Paritte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā katattā ca rūpaṃ peyyāla, dve khandhe peyyāla. Maggataṃ dhammaṃ patiṃsa maggato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Maggataṃ ekaṃ khaṇaṃ bhiyā lā paṭisandhikkhaṇe bhiyā lā. Maggataṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Maggate khaṇe patiṃsa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe, maggate khaṇe patiṃsa katattā rūpaṃ. Maggataṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ ca maggato ca dhammā uppajjanti, na purejātapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā katattā ca rūpaṃ bhiyā lā dvikhaṇe bhiyā lā. Appamāṇaṃ dhammaṃ patiṃsa appamāṇo dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe appamāṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ bhiyā lā. Appamāṇaṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Appamāṇe khaṇe patiṃsa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Appamāṇe khaṇe ca mahābhūte ca patiṃsa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca maggatañca dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Maggate khaṇe ca mahābhūte ca patiṃsa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe bhiyā lā. Parittañca maggatañca dhammaṃ patiṃsa maggato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khaṇañca vatthuñca patiṃsa tayo khaṇā bhiyā lā. Parittañca maggatañca dhammaṃ patiṃsa parittaṃ ca maggato ca dhammā uppajjanti, na purejātapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khaṇañca vatthuñca patiṃsa tayo khaṇā bhiyā lā dvikhaṇe bhiyā lā. Maggate khaṇe ca mahābhūte ca patiṃsa katattā rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na pacchājātapaccayā, na āsevanāpaccayā. Parittaṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ bhiyā lā dvikhaṇe bhiyā lā. Paṭisandhikkhaṇe bhiyā lā. Khaṇe patiṃsa vatthu vatthuṃ patiṃsa khaṇā ekaṃ mahābhūtaṃ bhiyā lā. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ bhiyā lā. Parittaṃ dhammaṃ patiṃsa maggato dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ patiṃsa maggatā khaṇā. Parittaṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ ca maggato ca dhammā uppajjanti, na āsevanāpaccayā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ patiṃsa maggatā khaṇā mahābhūte patiṃsa katattā rūpaṃ. Maggataṃ dhammaṃ patiṃsa maggato dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā bhiyā lā dvikhaṇe bhiyā lā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā bhiyā lā. Maggataṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Maggate khaṇe patiṃsa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe bhiyā lā. Maggataṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ ca maggato ca dhammā uppajjanti, na āsevanāpaccayā. Vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ bhiyā lā dvikhaṇe bhiyā lā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khaṇaṃ bhiyā lā. Appamāṇaṃ dhammaṃ patiṃsa appamāṇo dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Vipākaṃ appamāṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā bhiyā lā. Dvikhaṇe patiṃsa dvikhandhā. Appamāṇaṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ dhammo uppajjati, na āsevanāpaccayā. Appamāṇe khaṇe patiṃsa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ patiṃsa parittaṃ ca appamāṇo ca dhammā uppajjanti, na āsevanāpaccayā. Vipākaṃ appamāṇaṃ ekaṃ khaṇaṃ patiṃsa tayo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na ādivannapaccayā. Appamāṇe khandhe ca mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca maggatañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na ādivannapaccayā. Maggate khandhe ca mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe maggate khandhe ca mahābhūtassa paṭicca katattā rūpaṃ. Parittañca maggatañca dhammaṃ paṭicca maggato dhammo uppajjati na ādivannapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā peyyālā dve khandhe peyyālā. Parittañca maggatañca dhammaṃ paṭicca paritto ca maggato ca dhammā uppajjanti na ādivannapaccayā. Paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tayo khandhā peyyālā dve khandhe peyyālā. Maggate khandhe ca mahābhūtassa paṭicca katattā rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Paritte khandhe paṭicca parittā cetanā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ peyyālā. Maggataṃ dhammaṃ paṭicca maggato dhammo uppajjati na kammapaccayā. Maggate khandhe paṭicca maggatā cetanā. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusale appamāṇe khandhe paṭicca appamāṇā cetanā. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyyālā dve khandhe peyyālā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā peyyālā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppādā rūpaṃ. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ peyyālā. Maggataṃ dhammaṃ paṭicca maggato dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Maggataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālā dve khandhe peyyālā. Maggataṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Maggate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Maggataṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca maggato ca dhammā uppajjanti na vipākapaccayā. Maggataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe peyyālā. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusalaṃ appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālā. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyyālā. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusale appamāṇe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca paritto ca appamāṇo ca dhammā uppajjanti na vipākapaccayā. Kusalaṃ appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ peyyālā dve khandhe peyyālā. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusale appamāṇe khandhe ca mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca maggatañca dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Maggate khandhe ca mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paṭicca paritto dhammo uppajjati na āhārapaccayā. Bāhiraṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ na indriyapaccayā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ peyyālā. Mahābhūte paṭicca rūpajīvitindriyaṃ. Na jhānapaccayabhiññāviññāṇatthakataṃ ekaṃ khandhaṃ peyāla bāhiraṃ peyāla asaññātattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ peyāla. Na maggapaccayahetukaṃ parittaṃ ekaṃ khandhaṃ peyāla ahetukapaṭisandhikkhaṇe ekaṃ peyāla na sampayuttapaccaya na vippayuttapaccaya arūpe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā peyāla dve khandhe peyāla bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññātattānaṃ peyāla. Maggataṃ dhammaṃ paṭicca maggato dhammo uppajjati na vippayuttapaccaya arūpe maggate ekaṃ khandhaṃ peyāla appamāṇaṃ dhammaṃ paṭicca appamāṇo dhammo uppajjati na vippayuttapaccaya arūpe appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca peyāla no natthiya no vigatapaccaya. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe pañca na adhipatiyā dasa na anantare pañca na samanantare pañca na aññamaññe na nissaye pañca na purejāte 12 na pacchājāte 13 na āsevane 13 na kamme 2 na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye na jhāne na magge ekaṃ na sampayutte pañca na vippayutte 2 no natthiyā pañca no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca na adhipatiyā dasa na anantare pañca na samanantare na aññamaññe na upanissaye pañca na purejāte 12 na pacchājāte 13 na āsevane 13 na kamme 2 na vipāke nava na sampayutte pañca na vippayutte 2 no natthiyā pañca no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ peyāla vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paccayā paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyāla dve khandhe peyāla paṭisandhikkhaṇe peyāla khandhe paccayā vutthu vutthuṃ paccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā peyāla upādārūpaṃ vutthuṃ paccayā parittā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ paccayā maggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vutthuṃ paccayā maggatā khandhā paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paccayā maggatā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ paccayā appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā vutthuṃ paccayā appamāṇā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ paccayā paritto ca appamāṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vutthuṃ paccayā appamāṇā khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paccayā paritto ca maggato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vutthuṃ paccayā maggatā khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vutthuṃ paccayā maggatā khandhā. Maggataṃ dhammaṃ paccayā maggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā peyāla paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khandhaṃ peyāla. Maggataṃ dhammaṃ paccayā paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggate khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe peyāla. Maggataṃ dhammaṃ paccayā paritto ca maggato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Maggataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyāla dve khandhe peyāla paṭisandhikkhaṇe maggataṃ ekaṃ khandhaṃ peyāla. Appamāṇaṃ dhammaṃ paccayā appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā appamāṇe 2. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paccayā paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇe khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ passeyya appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca passeyya tayo khandhā peyyāla. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ passeyya paritto ca appamāṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca passeyya tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla. Appamāṇe khandhe ca mahābhūte ca passeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Parittañca amagatañca dhammaṃ passeyya paritto dhammo uppajjati hetupaccayā, tīṇi. Parittaṃ dhammaṃ passeyya paritto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ passeyya tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Vatthuṃ passeyya khandhā cakkhāyatanaṃ passeyya cakkhuviññāṇaṃ peyyāla, kāyāyatanaṃ passeyya kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ passeyya parittā khandhā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā. Hetuyā satta rasa ārammaṇe satta. Adhipatiyā satta rasa anantare satta samanantare satta. Sahajāte satta rasa aññamaññe nava. Nissaye satta rasa upanissare satta purejāte satta. Āsevane satta kamme satta rasa vipāke satta rasa āhāre satta rasa. Indriye jhāne magge satta rasa sampayutte satta. Vippayutte satta rasa atthiyā satta rasa natthiyā satta vigate satta avigate satta rasa. Parittaṃ dhammaṃ passeyya paritto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ parittaṃ ekaṃ khandhaṃ passeyya tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyyāla, dve khandhe peyyāla. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe peyyāla, dve khandhe passeyya. Vatthuṃ passeyya khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ peyyāla. Asaññasaṭṭhānaṃ peyyāla, cakkhāyatanaṃ passeyya cakkhuviññāṇaṃ peyyāla, kāyāyatanaṃ passeyya kāyaviññāṇaṃ. Vatthuṃ passeyya ahetukā parittā khandhā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca passeyya vicikicchāsahagato uddhaccasahato moho. Parittaṃ dhammaṃ passeyya paritto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Parittaṃ dhammaṃ passeyya paritto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ passeyya tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyyāla, dve khandhe peyyāla, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Asaññasaṭṭhānaṃ peyyāla, cakkhāyatanaṃ peyyāla, kāyāyatanaṃ peyyāla. Vatthuṃ passeyya parittā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ passeyya amagataṃ dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vatthuṃ passeyya amagatā adhipati, vatthuṃ passeyya vipākā amagatā khandhā. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ passeyya amagatā khandhā. Parittaṃ dhammaṃ passeyya appamāṇo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vatthuṃ passeyya appamāṇā adhipati. Parittaṃ dhammaṃ passeyya paritto ca amagato ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Vatthuṃ passeyya vipākā amagatā khandhā. Mahābhūte passeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Magataṃ dhammaṃ passeyya amagato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Magate khandhe ca passeyya amagatā adhipati. Vipākaṃ amagataṃ ekaṃ khandhaṃ passeyya tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Magataṃ dhammaṃ passeyya paritto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vipāke magate khandhe passeyya cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Magataṃ dhammaṃ passeyya paritto ca amagato ca dhammā uppajjanti na adhipatipaccayā. Vipākaṃ magataṃ ekaṃ khandhaṃ passeyya tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ peyyāla. Dve khandhe peyyāla paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Appamāṇaṃ dhammaṃ paccayā appamāṇo dhammo uppajjati na adhipati paccayā. Appamāṇe khandhe paccayā appamāṇā adhipati. Parittañca appamāṇañca dhammaṃ paccayā appamāṇo dhammo uppajjati na adhipati paccayā. Appamāṇe khandhe ca vatthuṃ ca paccayā appamāṇā adhipati. Parittañca maggatañca dhammaṃ paccayā paritto dhammo uppajjati na adhipati paccayā. Vipāke amaggate khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Parittañca maggatañca dhammaṃ paccayā maggato dhammo uppajjati na adhipati paccayā. Maggate khandhe ca vatthuṃ ca paccayā maggatā adhipati. Vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā peyyāla. Dve khandhe peyyāla paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Parittañca maggatañca dhammaṃ paccayā paritto ca maggato ca dhammā uppajjanti na adhipati paccayā. Vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā peyyāla. Dve khandhe peyyāla. Vipāke maggate khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paccayā tayo khandhā peyyāla. Dve khandhe peyyāla. Vipāke maggate khandhe ca mahābhūte ca paccayā katattā rūpaṃ. Parittaṃ dhammaṃ paccayā paritto dhammo uppajjati na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, na kammapaccayā, na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā dvādasa, na anantare pañca, na samanantare, na aññamaññe, na upanissaye pañca, na purejāte dvādasa, na pacchājāte terasa, na āsevane sattarasa, na kamme satta, na vipāke sattarasa, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na adhipatiyā dvādasa, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na purejāte dvādasa, na pacchājāte sattarasa, na āsevane sattarasa, na kamme sattarasa, na vipāke sattarasa, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, anantare samanantare sahajāte ekaṃ, vigate avigate ekaṃ. Parittaṃ dhammaṃ saññatto paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saññattha tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Maggataṃ dhammaṃ saññatto maggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggataṃ ekaṃ khandhaṃ saññattha tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla, paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Appamāṇaṃ dhammaṃ saññatto appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saññattha tayo khandhā peyyāla, dve khandhe peyyāla. Parittaṃ dhammaṃ saññatto paritto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, Jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā avigatapaccayā. Hetuyā tīṇi ārammaṇe tīṇi adhipatiyā tīṇi piyāla avigate tīṇi. Parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā piyāla dve khandhe piyāla ahetukapaṭisandhikkhaṇe piyāla vicikicchāsāgate uddhaccasāgate khandhe saṃsattho vicikicchāsāgato uddhaccasāgato moho. Parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā piyāla dve khandhe piyāla paṭisandhikkhaṇe piyāla maggataṃ dhammaṃ saṃsattho maggato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Maggate khandhe saṃsattha maggatādhipati vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha piyāla paṭisandhikkhaṇe piyāla. Appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsattho appamāṇo dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Appamāṇe khandhe saṃsattha appamāṇādhipati parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe maggataṃ dhammaṃ saṃsattho maggato dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe maggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsattho appamāṇo dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na pacchājātapaccayā. Na āsevanapaccayā parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe maggataṃ dhammaṃ saṃsattho maggato dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Vipākaṃ maggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā paṭisandhikkhaṇe appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsattho appamāṇo dhammo uppajjati na āsevanapaccayā. Vipākaṃ appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Paritte khandhe saṃsattha parittacetanā maggataṃ dhammaṃ saṃsattho maggato dhammo uppajjati na kammapaccayā. Maggate khandhe saṃsattha maggatacetanā appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsattho appamāṇo dhammo uppajjati na kammapaccayā. Kusale appamāṇe khandhe saṃsattha appamāṇacetanā parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā maggataṃ dhammaṃ saṃsattho maggato dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Maggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsattho appamāṇo dhammo uppajjati na vipākapaccayā. Kusalaṃ appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā parittaṃ dhammaṃ saṃsattho paritto dhammo uppajjati na jhānapaccayā na maggapaccayā na vippayuttapaccayā. Arūpe parittaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā maggataṃ dhammaṃ saṃsattho maggato dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe maggataṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā appamāṇaṃ dhammaṃ saṃsattho appamāṇo dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe appamāṇaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha tayo khandhā Na hi tuyhaṃ ekaṇādhipatiyā tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na adhivane tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte tīṇi, evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayānādhipatiyā tīṇi, na purejāte, na pacchājāte, na adhivane, na kamme, na vipāke, na vippayutte tīṇi, evaṃ gaṇetabbaṃ anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, anantare ekaṃ, avigate ekaṃ, evaṃ gaṇetabbaṃ paccanīyānulomataṃsaṭṭhavāro, sampayuttavāro, taṃsaṭṭhavārataṭṭhito. Parittaṃ dhammo parittassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Parittā hetū sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Maggato dhammo maggatassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi. Paritto dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakaṃmaṃ katvā taṃ paccavagghati. Pubbe suciṇṇāni paccavagghati. Ariyaguttarabhaṃ paccavagganti, odānaṃ paccavagganti. Pahīne kilese paccavagganti. Vikkhambhite kilese paccavagganti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ paritikkhanti, aniccato passanti, aniccato vipassenti, assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, ārammaṇapaccayena paccayo. Paritto dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetovipayañāṇena parittacittaṃ cittaṃ jānāti. Parittakhandhā ittividha ñāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yatthāgamūpagamañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggato dhammo maggatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cetovipayañāṇena maggaṭacittaṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggaṭakkhandhā ittividha ñāṇassa cetovipayañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathāgamūpagamañāṇassa anāgatassa ñāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Maggato dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ paccavagghati, nevasaññānāsaññāyatanaṃ paccavagghati, dibbaṃ cakkhuṃ paccavagghati, dibbaṃ sotadhātuṃ paccavagghati, ittividha ñāṇaṃ paccavagghati, cetovipayañāṇaṃ paccavagghati, pubbenivāsānussatiñāṇaṃ paccavagghati, yathāgamūpagamañāṇaṃ paccavagghati, anāgatassa ñāṇaṃ paccavagghati, maggate khandhe aniccato vipassati, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nibbānaṃ maggassa phalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyamaggaṃ hoditvā maggaṃ paccavagganti, phalaṃ paccavagganti, nibbānaṃ paccavagganti. Nibbānaṃ gotrabhuttaṃ odānassa āvajjanāya ārammaṇabhesajjena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassānamakkhaṇassa dhammassa ārammaṇabhesajjena paccayo. Ariyasiromariyañāṇena appamāṇacittasmiṃ kicca cittaṃ jānanti. Appamāṇakhandhasiromariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgataññāṇassa ārammaṇabhesajjena paccayo. Paritto dhammo parittassa dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathagāmaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Sekkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ parittekhante garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, parittādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Maggāto dhammo maggātassa dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Sahajātādhipati, maggātādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Maggāto dhammo parittassa dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati paṭhamaṃ jhānaṃ garuṃ katvā nevasaññānāsaññāyatanaṃ divyaṃ cakkhuṃ anāgatañca ñāṇaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Maggāte khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati, maggātādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Maggāto dhammo parittassa ca maggātassa ca dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Sahajātādhipati, maggātādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Appamāṇo dhammo appamāṇassa dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati nibbānaṃ maggassa phalassa adhipatibhesajjena paccayo. Sahajātādhipati, appamāṇādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati ariyamaggaṃ uṭṭhahitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhuttaṃ odānassa adhipatibhesajjena paccayo. Sahajātādhipati, appamāṇādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Appamāṇo dhammo parittassa ca appamāṇassa ca dhammassa adhipatibhesajjena paccayo. Sahajātādhipati, appamāṇādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatibhesajjena paccayo. Paritto dhammo parittassa dhammassa anantarabhesajjena paccayo. Purimā purimā parittā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ parittānaṃ khandhānaṃ anantarabhesajjena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ odānassa āvajjanāparittānaṃ khandhānaṃ anantarabhesajjena paccayo. Paritto dhammo maggātassa dhammassa anantarabhesajjena paccayo. Parittaṃ cuti cittaṃ maggātassa upapatti cittassa anantarabhesajjena paccayo. Parittā khandhā maggātassa odānassa anantarabhesajjena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikkamaṃ, nevasaññānāsaññāyataṇassa parikkamaṃ, dibbassa cakkhuṃsa parikkamaṃ, anāgatassa ñāṇassa parikkamaṃ, anāgatassa ñāṇassa anantarapaccayena paccayo. Parittaṃ dhammo appamāṇassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa anulomaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Maggato dhammo